teman-teman, selamat datang channel ini di China. Hari ini ada teman online dari Surabaya borong lagi nih jualan papa. Hari ini yang diborong adalah rojame, makanan yang diisi dengan daging, dan ini diborong 150 rojame untuk dibagi-bagikan ke orang desa yang di tempat kami sini, teman-teman. Terutama terima kasih kepada II yang dari kota Surabaya ini yang sudah mau mendukung jualan papa mertua dengan borong ya. Terima kasih banyak, semoga rezekinya lancar, sehat selalu, dan keluarga bahagia. Terima kasih. Jadi teman-teman, sekarang kita mulai siap-siapin dulu semua bahan-bahannya, dan nanti kami baru kasih tahu orang-orang di desa sini dengan cara kami kirim di grup WeChat ya. Jadi ikutin terus video kami. Di sini papa sudah siapin banyak rojame. Ini mama yang bikin sendiri. Dan ini cabenya sudah dicincang sama papa tadi. Ini dia tidak pedas ya, melainkan kalau ditaruh ini makin enak, teman-teman. Di sini adik ipar lagi siapin ini nomor antrian. Oke, ini udah selesai teman-teman, udah habis dagingnya dicincang hampir 2 wadah ya ini dagingnya. Kalau yang terakhir kemarin itu kan kita baginya kayaknya 200 ya, 200 rojame ya, itu juga banyak sekali. Yang hari ini 150 teman-teman. Oke, sekarang kita langsung saja kasih pemberitahuan di grup biar mereka bisa datang dan antri dulu. Mereka sambil antri, kita sambil bikin. Ini nomornya sudah sampai 150 dan ini aku nomor 1 mau kasih dulu yang di tetangga. Halo. Yoren ma. Ini aman tian li gao hou dong. 给你免费灌饼，哎，那个肉夹馍，你可以拿号一号。哈哈，也有去那边啊，领啊。 Aku kasih dua nomor antrian karena dia baik banget. Biasanya kalau kue-kue yang nggak terjual, biasanya dia kasih papa teman-teman. 今天搞好多肉夹馍啊，也有去排队啊。三号。三号。 Kita baginya di sini karena kata papa di luar panas katanya. Soalnya kalau di dalam rumah kan masih mendingan teman-teman, ada kipas angin, ada AC juga. 一人一个，你几个？两个人。又两个人来啊。 今天从早上卖的怎么样，爸爸？还凑合吧，今天上午卖了400多。哦，400多块钱，还可以。现在那个因为学生们都放假了哈。对，现在不是放暑假吗？孩子们都放学了。哦，这样卖的多了。比较多，对。今天开心吗，爸爸？那当然了，他们就是为了挣钱嘛。对，这次是来自那个苏拉巴亚的阿姨，泗水的。啊，对。 那是谢谢这个朋友了，谢谢这位阿姨。这玩意儿，对对对。一般肉夹馍卖的比较少哈。对，肉夹馍卖的比较少，主要是鸡蛋灌饼。嗯。肉夹馍卖的平常的吃这个的也挺少的。我家卖的也便宜，知道吗？如果在县城的话，这肉夹馍卖到7块了。是啊。7块8块了。7块8块了，如果你只加这个瘦肉的话，8块。 咱们家还是卖6块比较便宜的。现在还好，肉也便宜了。如果贵的话，那挣不上钱了。对，现在肉咱们这的肉是13块钱一斤。嗯。
那个最贵的时候，那怎么挣钱呢？这个呢？最贵的时候就不卖了，25块钱一斤的肉怎么卖？就不卖了。哦，不卖肉夹馍了。这肉猪肉最贵的时候25一斤。嗯。几月七号？八号。免费请你们吃肉夹馍。九号啊，十号。一会儿了，排队麻将开始了啊。谢谢老板。好，谢谢。好。只要他们拿着号呢，都给他们就行了。嗯。是吧？一般也就是现在人还少呢。对。给这个。我们家做的肉夹馍很香啊，都是妈妈自己亲手做的。对。谢谢老板。好。好。崩溃呀！对，都做好了。谢谢老板。好。都做好的，都准备好了。包放进去，放里头。开始啊！今天的肉夹馍是来自印度尼西亚40岁的一个阿姨送给你们吃的啊。人家请客请他们中国人吃肉夹馍的啊，以后谢谢人家。好。好。放这里啊。这是他的吗？啊，那个号放那儿啊。你多少号啊？26，24。给24。好，27分。谢谢肉。好。好嘞，谢谢你啊。好，放这啊。嗯。你的几号啊？32。啊。好的。好。谢谢老板。老板，你这是？为什么这个？36啊。啊，来这。对。45。我就是
五十两，四十起。四十八，仨是吧？仨那个。对，那点一个票。五十二。你让装哪了？给你多少号啊？你56啊？给咱俩。五十一。55，刷一遍。好吧，一个一个来吧。我搞俩啊，好。58。哟。对。好。放着吧。五十一，52，63。这都是我的，那都是碰我的，那干啥？来说那个，63，64。有啊，你还瘦了是吧？瘦了。我看你咽着话，还卷五斤的，我看是吧？对啊，对，66。我看直播怎么能看？对，是啊，67。好，这个啊，放着吧，放着。先拿着。七，好，给你给我打开袋子吧，我的手有油。可以放那边。好，把这个。给你们自己打开袋子吧。就这个，够油了，走。给你的92。给。93了还。对。93，给我。给。一号二号来了啊。嗯，等会儿啊，等会儿开个袋子吧。一号二号的。哎，认对了，认对了，过来两个两个两个走吧。100101。那很谢谢了，我等你了。哎，就好了。我那个来了。啊啊，爸爸没有袋子了，是吧？
了。105。105。这就是你家柚子，你破了吗？这清蒸你家柚子。106。等会儿啊，等会儿都有都有，等会儿等会儿。一号都有啊。对。106。给。107。对，你们排好队都有，有号的都有啊。我知道。还有几个？没了，上来了。一个，两个，三个，还剩三个，两个，剩两个。就这一个吧，还剩一个。对。还剩一个。差一个。嗯。给。好了，差一个。148。你都多少号呀？149150。等会儿啊，在坐着呢。Ini udah hampir habis teman-teman, masih sisa 2.5 jam, ini langsung nggak sampai 1 jam langsung selesai. Daging masih sisa banyak. 这样干比较好，也不乱，是吧？对，也挺轻松的。对啊，这都准备好了，他们来了就给他了。对，领了走了，领了走了，这样。要不然如果都是乱要的话，太乱了。对对，确实是这样，挺好。最后了，都给你们点肉。给。149150。这边还有点吗？有那么多？一样。给。好了。老师在。今天干的不累，因为人不是那么挤那么吵。对，不用喊。嗯。上次都是我老是喊他们，不听话的。爸爸，那个150个肉夹馍是900块钱是吧？对，900。我现在转给你。900呀，怎么怎么？分析收款900元。好了，我做了那么多肉夹馍，你送我什么呀，爸爸？送你几个罐饼吧。好，给我吃罐饼吧。一会儿给你做啊。好。西西，过来过来，下完水啦。一会儿吃肉夹馍吧。你想吃灌饼吗？我不想。饱啦？你的 sekolah udah makan dia, kenyang。好不好看？你喜欢你现在的头发吗？喜欢。是啊，他们都说姐姐好看，是不是？你给阿姨笑笑，别叔叔阿姨。走回家吧，我们。好。啊，给爷爷拜拜。拜拜。大点声叫爷爷。爷爷拜拜。要给他扶了，家长怎么怎么。Sekali lagi terima kasih banyak kepada Ii atau Tante dari kota Surabaya ini. Terima kasih banyak ya. Dia ini gak mau disebutkan namanya, teman-teman. Doa terbaik buat Tante ini. Semoga
rezekinya lancar, sehat selalu, panjang umur, keluarga bahagia selalu. Amin. Doa terbaik buat Ii atau tante ini. Terima kasih banyak ya sudah berbaik hati, sudah memborong makanan papa. Jadi video hari ini juga sampai di sini. Juga sangat berterima kasih kepada teman-teman yang sudah mendukung aku menonton videoku dari awal sampai akhir. Terima kasih banyak ya. Kasih like, comment, dan subscribe. Kita ketemu lagi video berikutnya ya teman-teman. Bye-bye.